Izakhamizi zasemjondolo yasemkokotlong e-Orange Farm zibhikisheke emgwaqeni uGolden Highway namuhla ekuseni lapho-ke beyifuna khona ukuthi kulethwe izidingo zomphakathi ngokushesha. Bathi-ke ukunganakwa kwabo iminyaka sekubashiye bephila ngaphansi kwezimo ezinzima, kanti-ke babona neziphathimandla zingasayiqizi iqakala eyabo ngemuva kokhetho. Lo mphakathi kuthi uzobhikisha mawala uma izethembiso zawo abathenjiswa zona ziqhubeka nokungafezeki. Abahlali bakwindawo yoGobityholo eMkokotlong bavale uwola wendlela iGolden Highway ukuvakalisa ukungoneliseki kwabo lugqithiso lweenkonzo besithi bahlala phantsi kweemeko ezingentle kwaphela kwaye izikhalo zabo ziyaqhubeka ziwela kwiindlebe ezingevayo. Siphila ku-situation difficult, kunama-potholes la phakathi, and we had 4 kids abashonile ngendaba yama-holes, and every time abantwana babashona, that's when the councillor come to visit us. So we didn't elect the councillor, we were given him as far under section A1. So now we have kids who abalimalayo kuneyinyoka, everything ikhona, bo mosquito sinethelwa imvula na yonke into. So inkinga yethu as abahlali sihambile saya yonke indawo salandela wonke ama protocol, no one is coming to attend us. Njengoba kusiyiwa kwixesha lovoto kunyulo lomasipala, abahlali bathi kwakhona basetyenziswa nje ukufumana ivoti. Besithi kweli ityeli bafuna kufezekiswe zonke iimfuno zabo zeenkonzo ezingundoqo. We are so very tired ukuvotela abantu abanama empty promises. If you're going to come eMkokotlong, waza eMkokotlong, uwazi ukuthi une action before you talk to us. After Wednesday, sifuna i-service ibe khona ngapha. Sifuna i-reblock. More than everything, we don't want toilets, we will do them ourselves. Sifuna i-reblocking whereby sihlaliswa kahle uwazi ukuthi kwakho kuqala la kuphelela la. After all singabahlali, we are ready ukuzenzela izinto njengoba besizenzela for the past 9 years. Sicela i-reblocking because human settlement istope i-process seyiqalile i-reblocking. So asifuni next sithando sami, sicelela nje i-reblocking, sicelela ama-election, ama-party election, especially the election lephethe manje sicela ngapha because we are tired of lies. La malungu asekuhlaleni anikeze iofisi yesebe lezindlu yaseGoli iintsuku ezili-14 ukuba iphendule kwizinyanzeliso zayo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka e-Orange Farm.